Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Bapak Hasan, tolong dong kumpulkan KTP orang kampung yang mau ikut pawai besok. Oke, siap ketua. Ini jatah mereka. Per satu KTP 200.000 ya, biar mereka ikut pawai besok. Siap laksanakan ketua. Ya sudah, berangkat sana. OTW. Masa iya, sudah keluar modal miliaran nggak balik modal dalam jangka 1 tahun? Itu nggak mungkin. Bercanda, bercanda. Hahaha. Dan, Odan, dan, Odan. Apa, San? Ini ada tugas lagi dari ketua. Kita disuruh ngumpulin KTP warga buat ngedata siapa-siapa aja yang mau ngikut pawai. Satu KTP dapat jatah 200.000. Keceplosan gua. 150.000, Dan. Maksud gua. Wah, serius lu, San? Yaudah, gua ngambil buku sama tas gua dulu dah. Yaudah nih, pegang koper duitnya. Kalau kurang, lapor aja, Dan. Ntar gua sampein lagi ke ketua. Ah, siap. Ini baru gua demen. Yaudah, kalau begitu, gua balik dulu ya. Siap. Sekian lama hidup gua di dunia, baru ini gua megang koper isinya duit. Kakak. Kagak duit-duit partai lagi ya, Vin ya, yang mampir. Buset, kemarin kan udah dapet, meden. Seharian dapat 400.000, masih kurang aja ya. Ya kali gitu, Er. Ada lagi. Iya, katanya partai hijau mau pawai besok. Mana ini menggoden ya? Wah, berarti masih ada duit-duit panas, Ing. Besok pawai hijau, besoknya biru, habis itu kuning, baru dia terakhir merah. Lumayan 400.000 di depan mata, Ing. Halo, dua sampah masyarakat. Lah, kita kan bertiga, Mang. Kan sampah masyarakatnya ada 2. 2 kan bukan sampah masyarakat. Kakak. Buset ya, gua amplas tuh pala. BTW, NDW cakwe, lu lagi pada ngomongin gua lu ya? Panjang pala lu, Mang. Pas bener lagi diarep-arepin toing sama kauk lu, Mang. Lu nongol. Tahu banget lu ya, kalau kemunculan gua membawa budi-budi rupiah. Ya udah sini, KTP lu semua. Besok ikut pawai, oke? Lah, duitnya kagak, Mang. Iya. Ingat aja lu kalau soal duit gigi curut. Nih, arang cepek. Besok jangan lupa bangun rada pagian. Kita kumpul di Taman Magic, oke? Oke, siap. Kalau ada duit mah apa juga oke terus gua, Mang. Ya udah, gua mau ke yang lain dulu ya. Gara-gara Mang Tole sama Mang Goden sibuk ngurusin partai, gua jadi gantiin dia ini. Jadi tukang gali kuburan. Malahan sama Amang Milan lagi. Dia cepet tua deh ini gua. Lah, ngapa li? Buset, dia denger. Kagak, Mang. Maksud saya resep aja gitu, ditemenin sama Amang Milan. Emang kudu begitu, Li. Semua orang punya hak untuk memilih calon presiden yang akan datang. Tapi jangan sampai salah pilih, Li. Kalau salah pilih rakyat, bisa sengsara kita, Li, semua. Mampus dah gua. Kata gua, dia denger kali. Saya juga tahu, Mang. Tapi gara-gara partai, saya jadi gantiin Mang Goden sama Mang Tole ini, gali kuburan. Lah, bagus itu namanya. Jadi kagak ada yang ribut antara saudara atau tetangga, Li. Au ah, kuping ngantuk. Wah lah, seneng banget lu nih, Romana. Udah, kalau cocok lu gantiin gua selamanya ya, jadi tukang gali kubur. Soalnya besok gua kan udah jadi PNS, Li. Seneng pala Mang Sobi. Kagak cocok udah caranya. Udah sini upah gua ah. Kalau gua puyeng, Mang, ditemenin sama Amang Milan. Apa lu kata, Li? Sembarangan lu. Gua kagak bakalan mau nyoblos partai merah. Najis ralala trilili weh weh. Lah, coba itu. Udah buru ah, gua mau pulang. Buset, ntar dulu, Li. Gua masih ada tugas ini. Urus ini KTP lu. Besok ikut pawai ya. Gua kasih uang bensin sama uang rokok nih, cepet. Sama upah lu jadi pego. Yang bener lu, Mang. Yaudah nih. Ya, bahaya ini dia. Ngomong sama Milan ya. Milan, KTP lu sini. Ntar gua kasih duit lu nih buat pawai. Hah, patkai. Buset, dari kemarin masih nanyain patkai aja ya. Emang lu mau jadi patkai, Den? Apa gua bilang? Untung gua bawa pulpen. Gua tulis aja dah. KTP lu sini. Besok ngikut pawai, gua kasih cepet. Nih baca nih Lan. Wah, serius lu Den? Oke, gua mau. Payah bener dah. Kudu ditulis dulu kalau ngomong sama dia. Kakak. Yaudah, gua mau nyari orang lagi dah. Oke. Oke, Mang. Lumayan, 300 KTP, sisanya masih banyak. Setiap hari aja ya pencoblosan. Kan lumayan jadi kaya mendadak gua. Ah, Hongkongku, Hongkongmu, Hongkong kita semua ah. Oh, jadi begitu kelakuan kader Partai Ijo. Gua sebarin ke warga ah, biar warga tahu kalau jatahnya disunat. Wah, songong buat lu, pakai segala ngadu. Emang lu yakin kagak bakalan nyunat juga? Udah pasti, lu juga bakalan nyunat lah. Lah, kagak salah lagi lah. Ya udah, makanya jangan so jadi pahlawan lo. Kalau masih doyan sama duit panas juga. Iya udah, tapi bagi gue tuh buat masang Hongkongmu, Hongkongku, Hongkong kita semua. Nih gue TF nih, besok gantian ya. Kalau lu nyunat juga. Iya besok kan abis lu pawai, giliran partai gue yang pawai. Nah begitu dong. Soal partai kita musuh, tapi kalau soal Hongkong, Hongkongku, Hongkongmu, Hongkong kita semua. Hongkongku, Hongkongmu, Hongkong kita semua. Buset, kauk kayak hulek mukanya, diijoin. Ini mah buta ijo, bukan hulek. Ya kali aja ditambahin jatah gua. Soalnya kan gua udah totalitas ini. Sampai muka gua ijoin ini. Siapa yang mau nambahin? Kan kemarin udah dikasih cepet-cepet. Kakak. Wah, iya. Ya, rugi dah ini gua. Malahan pakai pilok lagi gua ini warnainnya. Wah, gua demen nih. Pagi-pagi udah pada kumpul. Mang, ada orang minta galiin kuburan ono. Yailah, udah pawai dulu, ntar pulang pawai baru nguburinnya li. Buset, parah bener. Orang meninggal sampai ditunda. Sorry, gua baru bangun. Udah yuk berangkat. Buset ya. Dia guna sendirian. Kakak. Wah, salah server Bang Milan. Dia doang emang udah yang hebat. Orang-orang pada pakai baju hijau, dia pakai baju kuning. Lah. Kok pada pakai baju hijau sih? Pada ngaco lu ya semua. Yah, dialah Milan. Ngapa bikin kusut mulu sih lu? Pusing bala gua. Tuh, kan kata Gordon pakai baju kuning. Pada budek sih lu semuanya. Bodoh amat.